C'est pour ça que je l'ai choisi. Pavé de luxe rãmba la bordure dãmb sẽn tar pãnga. Général Distribution Mebo Industrie m tã wa tãg n gom b yɛl n pa gom meebã tɩ d yel yaa agrégat rãmba yaa béton liquide yaa ee yãmb sẽn be Burkina Faso zĩig ninga ye tãabã la n tõe n wẽ tãn-koɛɛm tus pisi daara yembre. Mebo Industrie, c'est du costaud. Boli 78 73 69 61 78 73. Télévision get ba yãmb ka tɛka sẽn nong émission kãngã sẽn boond tɩ television sg tɩ a wakat la woto rũnã tõnd sẽn leb n paam taabã laafɩ la sũ-noog pʋgẽ n na n leb n dɩk koe zugd sẽn paame tɩ d pʋɩ ne taabã del rũnã roogã pɔka tõnd sẽn paam ned ninga wã yaa Alaji Isaka Koanda a boonda bãmb t'a peelã more tɩ d pʋʋsd barka n pʋʋsd ne waangõ peelã more wakat ninga d mim tɩ pɛgda Wẽnnaam. Sabab sõngo. Amina. Wẽnna kõn azũma yɩ sõmde. Amina. Wẽnna gãg zamaana bãane. Amina. Wẽnna gu tõr dãmba. Amina. Wẽnna gu poorẽ dãmba. Amina. Yaa rabbi allahu na n pʋʋsa kẽgra bala gɛtba. Bark wʋsgo dele bãmb pʋʋmã yɩa koɛɛg n ling maame. Ay fenana ye. L'international Sori Alidu Kazadi bãmb n bed. Mam nengã wã ra tɩ tɩ yaa kile rãmb kile be tɩ bõn tɩ paas partout. Mam sɩd. Tʋma sab fãa yikda. Mam sɩd no rãmba yaa wʋsgo l'incomparable fãa beeme. Pa sɩde. Intellectuel beeme, donc fãa yaa maam quoi. La donc mam sũurã yaa no wʋsgo wʋsg tɩ b getame sala yila bo sõma yila bãmb yaa bõndo tẽedame tɩ bãmb yaa kãag zãng soaba bãmb me b geta sõma la a pi sɛf pi wã yẽ me ka nana koe a geta journaliste n be ka maan journal le yẽ me kõ mam kiba t'a getame d pʋʋsa bãmb fãa yilli gũngẽ arzũma misra alkaamã wã la yẽ yaa yẽn la ningda tɩ bs la yẽna a reta maam yetɩ wai ka n tar yõodo la m nao kẽnga Washington de zabr 4 heures n tɩg n pʋʋsa a lik yẽ me yaa ko-fɛr kẽeng n be be la yaa moos naaba balo me kell n dãmba tɩ wakat ninga sã yã maam yaa n pa wʋm la Alhaji Sibalo n be radio wã ka wã tɩ bud warab sãn saood n be ned fãa ninga kanga bɩ kɩ sokrã wã masã. Y bark wʋsgem sãn be se d pʋʋsame n leb n yɩlme la d na n wilg yãmb tɩ y bãng tɩ masĩn dãmbã taoore yaa nuf bõn-kũngu yaa Mikael yãmb weoogo bãmb n be be tɩ d pʋʋsd bark sõm-sõm boola pugda tɩ d pʋɩ tab yam tɩ sẽn be ka wa tõe n bee ka n be ka wa tõe me n ka be ka la wat n wa zĩndame la d sã n paam yam wotone baa wa n pa be ne f sã n dɩk n dagle yel sã n waa ya wa tɩ y bat fo rɩka n welge dɩl fãa wat n tɩ yɩ kɩɩs taabã pʋgẽ tɩ ned fãa rɩk yambe tɩ mim t'a Moyiis nome wat n pẽnega nin-bʋɩɩdã wakat fãa bãmb yãkda b yam tõnd sokrame n getẽ baa sẽn na n wa kẽ a koambã sʋka n yãk biiga yen tɩ nong n yɩɩda taaba sã n biisi tɩ koambã taabã fãa wã doog n loong n tʋ ne n tɩ pa noom b ye rẽ yĩnga yẽ wã sakdame sɩda Alagi peeda more yãmb tagsg la tõnd na n deng sʋk ba wa yaa a kẽ a koambã sẽn tara fãa sʋka wa tɩ yãk b yen be ne nong n yɩɩda taabã fãa. Yaa Wẽnnaam tʋʋmde n ka raoog meng yɩnda a nong biiga koe yaa Wẽnnaam tʋʋmde tɩ biigã me bao n kõ la tɩ la t'a nong wa dẽn woto wã yaa segdame. Segdame. Bon, mam tagsdame tɩ a yaa bũmb n be tẽns yella pʋgẽ sãmba ne fãa yaa fo kamba la fãa yaa fo kamba sã bala yaa mam pa tagsd tɩ yella to tɩ wa bee be tɩ wa yẽn wala foon doge yaa bũmb n be be la bõn-kãngẽ. A yaa na n yɩ sabab n ra tɩ applaudi ka be yel-kãngã pʋgẽ. Bii ning b yãk n nongẽ wã yaa biigã vɩɩm la a sẽn dat n sãama. Neda tara kam ka tɛko, yaa yit, yaa tãabo, yaa yẽ kõmma. Bon, la sã wa yãk yõomã sãn nong n masã, a poglga yõ a yeta poglga lame wã, a sãama bi-kãng yella. A leb n yaa koam wʋsg n kelba yel fãa la sẽn sãama. A mam me lamba wa. Tɩ lebg su. Yaa yãmb sã n na n maan bũmb bɩ maan deglge nasaar dãmb boond tɩ souvenir bɩ yaa avenir kɔa. Kambã la b sãbd avenir dãmba to b mensa woto wã tɩ b teoongã yɩ ba fo wa n ka be bɩ b mensa woto wã. Ãn ka rẽ mam nan tar nan na n gome yaa ka zems ye, ka zems nan de fo rao kamba wã yãk biiga yembrẽ n dɩk f yɛla fãa n ki ne bi-kãngẽ tagsdãmba tɩ fo bõoga bɩɩm n kõ kambã ne taaba. Et puis fo na yãk bii ning n nongẽ wame, fo le sãama biiga, fo lobga la yalemdo, fo lobga la gẽemdo, la yalem na n yɩɩd kɔa, puisque biiga me sẽn da na n paam respect ninga woog ning ne a ma biisã la a ba biisã, fo yãka yẽ biigã yĩng n masã. Bala biigã ne fo masã wã mi a sẽn maan woto wã yãka confiance biigã ne a neba, a ma biisã ne a ba biisã tẽn-sʋka. La mam nan tar la woto tẽ n gom n masã. Mam yetɩ yaa Wẽnnaam tʋʋmda yaa sã n wẽn tʋmd bũmb ka maan biiga ye. Bab sẽn maanega. Baab maan tɩ zombã bãmb na n kiimba biiga menga. B yaa sũ-kiir. Mam dat n yeele. Yaa beem wo, yaa tɩt wo. Yaa tɩt wo, yaa tẽn-kuglã b kẽed wo. Zoro. Yaa Wẽnnaam yel tɩ biiga ma bao n kõ biiga basa beed n bala bala a na n yɩ naab meng wã. Yãmb yetɩ biiga maan bao yaa bao bʋga. A yẽ bao nonglem wã tuuri wakat ninga sẽn wa n tar yɛl n bas yɛl ne sɩda ne nonglem la sugr n dog biig ninga wã tɩ la tɩ rao nonga yaa Wẽnnaam yelle la biiga maan bao n kõ la m na n togsame yaa t'a ka di bãng yaa tɩ baa yẽ yetɩ bũmb ninga wã baa tɩ bãmba fãa sãn su biiga nat biiga na n kʋ. Pa na n tõe. Yãmb pa kelga tɩ naab bi yenda la yɛ nonglem bãmba sãn tog n na bao bũmb ninga yaa biiga ba wã wa n tɩ nonga wã yaa bao n bãng yaa bõe la biiga maan yaa n bãngd yaa da rɩk yẽ wɛ bãmb da tɩ n sʋka b meng wã baaba yaa bõe la yãmb maan yãmb tɩ yãmb nonga wã t'a togs yaa maanda woto, a maanda woto, yãmb me maan dẽ wã yaa leso wɛ. La yãmb sã n bas rẽ n yik yaa ne sũ-kiire. Yãmb sã n yik yaa Wẽnnaam menga sã n wẽnd dee fa yãmb na n paame dẽ na n bas sũ-kiir bala n pa dẽna yaa bũmb ning fãa tɩ d yẽ yõa. Bon, ah ouais. Wʋma lame. Mam tar. Wʋma la zĩig ka tɛka t'a yɩ woto la bũmb pa maande. Mam tara gũmd ne tɩ n paas yaa. Dẽn moto mam tagsdame t'a ka dis n goma yaa sɩda ka dẽn kẽ Wẽnnaam yɩllẽ dɛ dẽ la ninsaal fãa gũusi ne yɛla tãabo gũus ne Wẽnnaam sẽn gãneg yelle fo saam sẽn gãneg yelle fo rat n yik yella fo na n paas zero. Ah ouais. Ala yi wa ne gwam. Ai mam sãn tar na n paas gũmda yaa tɩ nonglmã woto yãmb sẽn goma na n gomame en gros quoi ra tɩ sã wa mikame tɩ ma rãmba yaa toor-tooro. Ayo, tõnd sẽn goma yaa nasaar dãmb yet général gila fãa a tara pʋgẽ tõe wã tɩ yã zak ning yaa yaa ma rãmbã yaa toor-toor t'a suk yã n nongre la fo tõe n tɩ yã zĩig ning yaa yaa pagã ye koamba t'a yãka ye nong n yeka taaba. Ra tɩ a makra yaa sõma ne maam wʋsg tɩ m na n paase ma rãmbã sã yaa toor-toore wakat ninga yaa ma rãmbã erɛɛr parce wa ni wa sã mikame ma rãmbã sã mikame tɩ kamba woto wã yaa ma rãmb toor-toore nina me wat n yãka biigã nongẽ a sãn ka nonga menga ka tar weere, a ka tar vɩɩg kɔa. Ma wãna biiga da tɩ a yaa biigã ma la a sẽn zoeta la a nong biiga a il faut dala yãmb ba puisque mam maagm yĩle wã n maan distance n na n kẽ yãmb émission pʋgã yaa mais mam datame sãn mikame tɩ ma rãmba yaa toor-toore nina menga woto wã zaka soaba menga tõe n neem tɩ kam sẽn nidgd pãnga b koreng pʋgẽ. B tʋʋm pʋgẽ b ka kɩɩsd yell baa yee me la me n be be yell n be pʋgẽ wã la wa na wum taab ye yaa biigã maa n maanda dirizãntã ne a kɔa n dirisda t'a zoet biigã ma la a sãn nong biigã sa biigã ma ne yẽ nengã le wa kɛpɩ kɔa la a sãn deem n ka nong biigã sa yẽ menga soog zakã la yẽ na n boola la n na n daar fãa. Yãmb dɩka bal la wã tɩ mik tɩ yaa. Sãn mikame tɩ yaa sãn mikame tɩ yaa wa ma yɛngmã sã tɩ neda wa yãk biiga yembr woto n nongẽ yaa wa mi zĩig ninga boondame tɩ bi-põosre t'a ninga nina mi wa nong bii ninga yaa bi-põosr kɔa tɩ fo n pʋgd fo n gilgdẽ kɔa yãmb pa mi ne wa nina sẽn dabd wa cérémonie tɩ bii ning kell n zoet n zao baaba wã n To fãa sẽn dat n bãng wã aya bũmb n sakda. Sã ne mam ka sa. Yẽmsã la zu-loɛɛg. Ayo, tɩ tõnd paam tɩ yãmb da sɩng mosã n na n wilgi zu-loees nins sẽn tõe n wa yɩ yel-kãngã pʋsẽ. Sã. Dẽla sã yãmb tagsg pʋgẽ rɩla rogdbã bas yel-kãngã wã. Sã ne maam yaa nebã geta tõndo b miime tɩ yãmb bãmb sã wa get tõnd émission wã woto kɛg b na n paama bãmb sẽn dat fãa gilli mam sẽn na n wilg nebã bala ned ninga wa n bɩ a yel-kãngã pʋga bɩ a moan tuk n busi fo rogã lame yaa pʋg yɛng tɩ fo rogba fãa gill bala wa fo wa fo sẽn na n dog kẽnkɩrsi sãn na n tɩ ra bu ra yãk biiga tɩ yaa bi-kãng bala la fo krie bala n na n kisg bãmba ye fo sãn maan boto na n mikame tɩ fo na premier fo menga na n deng n sãam biigã n paase fo na n leb n laka la ne a taabã yɛsa n le paasdã biigã a ka na n tõog n paam yam ye a yaa yam sõngo ya woto fo togame n dɩk b fãa gill maan bõn-yɛɛnga la fo ra welge n na n yetɩ bi-kãnga a manesmã taabã n na n bõn n kɩt tɩ biigã bõne d me mi tɩ baab rãmb meng n be woto wã yãk bii ning bala yaa bõe n sɩ pɔgd b ra sãm tɩ yaa raood ye a tara woto tɩ nina menga woto mi wa lebg wa kãsem woto kambã wa lebg wa kãsem rãmb woto tɩ peelem fõd da goma ka tɩ wẽnd tɩ bõe kɔa wẽnd sẽn wa tɩ na n leokre põs kãngã wã fo sãn be programme kãngã zug n ka basa bala koamã sã wa yẽe bala fo tʋʋmdã na n leba foo ned da wa rog kamba. Ãn tʋʋmd na n leba wã. Ba wa tʋʋmd na n leba wɛ puisque kamba baa yɛ ba wã sẽn maan neng ninga yaa bõ kamba beelame tɩ yãa nin pɛɛla kamba ka mi tɩ ned tõe n dog bãmb woto n lebg wã yãk neda ye tɩ bãmb fãa lebga wa wee niismã sãn t'a ka neb kɔa. Tʋʋmdã na n leba fo wa zĩig wã ra temdo. Wala kamba. Wala yaa sẽn tõe n loke wa sẽn tõe meng. Ta nifẽ wã. N kɩlga kasadi sɩda. Mam kẽegame la n pa wʋm ye mam kẽega ka la n pa wʋma goamã kɔ parce que sã ne maam yaa mam tog n tags bũmb ning na n togsa yaa bãng n sɛ tɩ Wẽnnaam maana naam yaa fo pag tɩ yaa fo biigo nonglem sãn ka be yãmb ne tab wa yõod ka be mam yeela nonglmã yaa mam sã n wa yãk biigã n nongẽ mam yeelame tɩ sãn yaa Wẽnnaam ye. D dɩk makr ne pag ye sẽn na n dog kɔmbã nu. Kɔma ne waoog pa raoog raar yeng wɛ ned fa yaa nes daar wɛ la Wẽnnaam maana naam mosã pagã sãn waooga sɩda wakat kãnga bi-kãngã rogda ne nonglem bala. Wa b lagm n taara wakat. Ye wɛ. Sã n pa yɩ tão taab la zab taab la tu. N bao taab la yã wã mam yeela yãmba woto yaa Wẽnd nong biiga wɛ. Dɩl pagã ye tõe wã tɩ tara koamb. Ba yaa koam pisi. La a yee wat n tɩ b be. A yem bala wat ne be fo yãk bala n nonga bala yã sẽn goma ba goma baa fɩ yel dɛ a soome wo a ka sõ wo a yaa bũmb fãa wo yãka bala n nonga bala. Yẽ mosã la ka tɩ yet pa zems. Zemsame sẽ dũni kãngã zug ye bũmb ning tɩ na n sãame tɩ bãmba nengẽ wã noormã sẽn yaoog n ka zulabã yel na n marg ne sobgo bãmb nengã na n marga sobga donc mam dat n yeelame bũmb ning n be tɩ mam na n togsa ka tɩ gomdẽ wã yaa sɩd tɩ fo sã n nong biiga ka fo mengã yẽnd na yaag noorã n yeele kom bãmba fãa tɩ mam nonga a zagd ye. Yãmb manam wã bala. Yaa yãmb manemẽ wã pa fo ra wa saam gom yẽna meng ye, fo sã n gom yẽna yaa wa fo n sʋʋs fo ning taaba, amma fo sãn pa lek yõ n sɛ, fo ka tɩ n nong kõma fãa wa nong yaa ka yãmb. Donc mam dat n wilgame yaa t'a ka tɩ dɩ n gomda yaa zĩig ned ka tɩ n dog kõm fãa n pa yãk biig n nong ye. La d yã t'a ne bʋsg nengẽ yaa woto yaa rɩ n kɩ tɩ tõnd dat tɩ d kõ taab yama rɩ mosã la d sẽn dat n bãng yaa. Aye, fo pa tɩ n dog kõmba wa pa yãk biig n nongẽ wa tɩ soab ka be wa tɩ wa fo sẽn nong biigã pa zẽma bii zemsame kẽ bãmba me na n suugame. Pɩɩr more. N bao bũmb ninga fo sẽn wa n tɩ nong yã wã n pa nong bãmba wã yaa bõe la a maanda, bõe la a maan tɩ n baag wa tɩ nong yẽna n pa nong tõndo. Yãmb tɩ n baoome, yãmb tɩ n soka y ma rãmbã meng rẽnda, yãmb tɩ n soka y ma rãmbã rẽnda, tɩ n soka bɩ y kell na yɩɩga yãmb bala sã n naane Wẽnnaam yɩla ne a pa wa nonglmã ne a ma wa nonglmã, a na n kell n yɩɩga yãmb bala ba yãmb maan bũ ning fãa. Pa tõe ye. Pa tõe ye. Azadi. Mam na n leok b yaa tɩ m wat yãmb na wa yiri, mam na n leok b yaa bũmb y tãabr kɔ yaa tɩ tõnd sẽn gom wa nonglmã yãmb yel yãmb sẽn gomdã ka wa a yaa bũmbu fa puto nes menga a zag n nonga a biiga, nonga a biigã yaa mam tõe n yeelame tɩ yaa m dog m bi yend m noangadem wã yẽ ned ka tõe yẽ wɩɩd ka be yella pʋg kɔa rogmã ka tar ka sakame n paam bi yɛnga n noanga yẽ yaa fo menga n mik tɩ n paama biiga n pa tara tʋm nongem lame m nonga lame ka tara to ye la Wẽnd. N pa zog ye ne bii ning tara nimbãan zoe ne fo meng sã tɩ to doo ne nan paood n pa tar bũmb n kõt fo wã fo yella paaka lame. Tõnd da rɩk tɩ zẽnemã sãam kamba ye la tɩ yeela gom ning bãmb leok mam masã wa yaa yella lili ye a yaa yʋʋku yaa mam gomda yãmb wakat fãa ka bala a sẽn wa n tɩ yaa neng ninga fãa maana t'a lebg sõma la fo ra bao n na n lebg révolutionnaire d na gũ n ges wa lebg fo masã bala mam na non, mam yeela yãmb bala, mam yeela yãmb yaa d sãn na n zãk kamba bɩ d zãg wa kĩnkirsi. La rẽla mam sukr yãmba yaa pʋgẽ be la koamba manesmã sẽn pa yɩ ne fo wã. Manesmã wãna. Bii ning meng yaa yẽ n tʋ ra a nonglmã ne fo, a nonglmã ne fo, a gũusga ne fo, a pẽnegra ne fo, fo yella sẽn pak a neng ninga wã meng tɩ fo yella bil wa to yaa yẽ. Yaa pʋʋmã ba wa yella rẽ ou bien pʋʋmã ma wa yelle ka biiga yet dɛ bala pʋʋmã ba wã na n wa ne fitna zagda zakã pʋgã ka biiga a maaname tɩ tat mam daabe, mam pa nong biiga a ka maan tɩ ka tat mam daabe, mam nonga. Gom nonglem ninga tõnd pa wɩ nonglem. Non, fãa gilli mam yeela kɔa bala kẽer yaa nonglmã yãmb dat n goma yeela modame zĩig yĩgdẽ wa yaa peela modame data wa bii ninga sẽn tar ba-yaolle wa ligdi bii ninga sẽn tar wa ligdi bala n tõe n yãk tɩ bãmb poaasa pidi yẽ bãmb zoet n pʋgda lame kɔa. La mam nengẽ wã mam tʋlg mam sã na wa tara wo n ka tara wo mam dɩka fãa tɩ yaa base yãng la b kẽed bala wala. Wane gom ninga mit yam na leko yam nongo bi ninga ya ntare ligre la yam nongo ringa sida. Mam tara kɔm yaa tɩ bii ninga n yibeoog pʋʋg Wẽnnaam n sɛ na ta yɩl n baoog ne yibeoogo yibeeg tɩ ba la bala mam tar bii ning yaa tɩ biigã meng pa mi tɩ mam yika yibeoog wa dẽna mam wa yiibã n soka bãmb pa yem wa yã bãng mam gãaga sẽn yɩ bũ-ninga wa yã pa sok mam yella yindo wa b yaa yem bii mam na n maana la nong yɛleng bii. Tɩ nina me yaa pagb yell n paka. Yeela yãmba a gomda sɩngra yaa Wẽnnaam yelle tɩ biigã ma bao n kõ biiga yaa tɩ la tɩ mam nonga. Ka yem t'a buudã yaa biigã n tar bũmb. Biigã n tar. Biigã n tar mobil bɛd la ligd bɛda. Wala fo na n maana wãn mosã biigã ka reng maan bãng mobil wa tẽn tɩ mam biigã mam yẽ ligdi mam gada ligd biigã n pa gad wa tẽn tɩ mam deega biigã n bãng mobil wa pa ligd wã la sẽn n gom nonglem kãngã wa ye fo tẽn doga koam piisiga piisi la biigã yẽn tã wa tɩ yaa fo sũurã bii bala tɩ fo yãk bal n nonga bala yẽ yaa bũni n segde n be koam pʋgẽ n be rogdbã pʋgẽ rũnã kãngã me bũmb rogba sũ-toog ye. Yẽ yaa bãag n kʋʋd nebã meng wʋsg rũndã wa rogem su-toogã kãadem su-toog la bõe fo pagã a pa waoogd foo ye, fo biigã me a ka waoogd foo ye, fo na n kɩ ne su-toog baa wa. Ned mam pa mam kaoomã pʋga bao n bãngã biigã maan bũi tɩ mam nonga. La rɩlla tõnd dogelba Mohamã wã yaa tɩ baa fo nonglmã ne biigã bɩ yɩ sũurẽ wã sã n paa yembr ka zad yem tɩ sã n yaa lab lab la sã n yaa rãmb toor-toore tɩ yaa yẽ wã la fo yella bila yãmb pa dẽ bɩ la ka zad yeela yaa. Fãa mam n dog fãa fɩ b na maan yaa maam biib yaa biigã mam nonga soaba. Yaa na kãng yaa wa tɩ yaa bãmb bɩa biiga. Mam menga da teelame yaa non, mam menga yaa ai ka bot yãmb sak da teela tõnd data non, tõnd nem ra ka tɩ rɩ d'accord ne goam ye. Mam na n gom n kõ bãmba la yaa sɩka yaa hika yãmb. Mam datame yaa yõ préfet yaa yõ gomda meng ra ka seke tõnd yõ ka pe no-koeem. Mam na n kõ buudã bala puisque yãmb kõta y tagsgã peelame rem tɩ ra tɩ yaa buudã kao. Non, la mam tagsgã yaa sẽn na n kell n pag bãmb neb la sã yiimdã tɩ bõe fo n dog fo n so biigã n sa wã la fo mengã lebg masã n dat n kẽ weoolgã pʋga kambã ne taabã yaa normalement menga tɩ kamba taabã menga woto wã yẽ taab. Võore b kõ wã wã paam yelle. Baa fɩ ka tõe n maande non, ata b kambã tara buud wa ragd beem wa na d mim tɩ wʋsg zoe n bee yel-kãngã pʋga sẽn yetɩ kambã ka kamba dɛ. Mam mengã sẽn zĩ wã mengã mam ket yaa biiga pĩnd zamaanẽ rũndã zamaanã b tõe n boola mam tɩ vɩ moala la mam meng nan ka kelgd b rãmba ye rẽnd tõnd mengã yɛta taab n kõ fok nin-kẽemã famille wã tõnd yeel en tout cas ay astafirla beene sẽn sãam la tõnd kõ fok la nin-kẽemã tɩ buudẽ wã tõnd zĩ bãng tɩ tõnd me sã rogmã pʋgã woto wã yẽ daoog tõndo yẽ yaa sabab yaa tɩ tõnd ka na n wʋm taabe b na n soaka la b na n bãnga yẽ mengã sẽn wa n sorbã sã wã n dat n kãn kambã ne taaba. Yãmb sã n yã tɩ ned maan tʋʋm kãnga yaa ned sẽn doge n lebg n dat n wa ne zũnri. La wa yãmb sẽn gom na kẽnd ninga wã yaa tɩ baa yãmb sãn dɩk na kẽnd kãng tɩ b sok ba wa yaa tɩ ba wa yã buudã taoor n togs ad bi-kãngã yɩta maam woto la woto la woto la woto la sẽn kelba adb tɩ b zĩẽ yãmb maanda rɩ yãmb zĩ. Goam n da piim kɔ pĩnd menga yaa ye goam n da piim kɔ pĩnd yaa tɩ sã n yɩ kibeoogã wa kẽeme meng sẽn yikd woto 5 heures du matin kẽng kwa fo yikame bɩ kwa fo yikame bɩ yẽ la bake bada wa yik n be roogã n gẽt wa pʋʋsa. Non, c'est pas la peine. Mam pa tar weer na yik sã d yẽ na n koos neb rot n kẽ yaa dat n goma soaba yaa. Pa koos neb rote yaa ba roogo yaa ba roogo pa yetɩ kog nebã taab rote. Ah non, la non, c'est a peelem wor n dat n goma soaba yaa non, mam datame yaa baaba wã sãn tõog n yãka neda yel nongẽ. Na n sãam ne yãmb doaaga sẽn kell mosã wa. Bõe doaaga manɔ tẽng bɩ pʋsa yaa ka baaba bãmba buudã dɛ. Yaa buudã buudu. Ba sã wa yãk biiga yel kelg maam wĩila ra wa sãam ãdem-biisã dɛ yaa ka gẽe maam sõma da wa sãame ãdem-biisã ye ba sã wa tõog n yãk biiga a yel nongẽ n ka nong bãmba wã a ra rɩk tɩ ka raoode yaa zakã la sẽn dat n wã zakã la sẽn na wã. Kos yãmb sore la kosa ka zadi sore n to kelg nebã taabã n paas tɩ bãmb me maooda tõnd yĩnga b maooda gɛtbã yĩnga wakat fãa b paasda wã n yɩ tõndo rẽ yĩnga yãmb tagsã pʋgẽ yã wã sakrame sɩda a kõn wa ne zu-loeese d sokra la woto d kelgd sãn-biisã taaba. Yãk bi wemd kambã sok n nong n yɩɩd kambã taaba yẽ menga yaa zu-loɛɛ menga n tõe tɩ fo zaka n wã tɩ fo menga ket vɩya zaka wãadame tɩ fo meng ket vɩ la raa tɩ fo menga sãn na n kõ kambã bũmb mi tɩ bũmb pa sekd pʋɩɩbo bas bũmb la ra kõ ye la fo pa tõm n vẽneg nonglem wa tɩ vẽneg tɩ yɩɩ tɩ kambã fãa wa mi tɩ fo fermã bãmb la fo bas nong bãmba ye wã maan boto yaa erɛɛre. Sã ne me yam dagã wã bõn a buud meng beeme beer fo pa nong fo koamba taaba ye fo nong wa bãmb la fo menga wat n tarame tɩ fo ne koamba taaba la fo tol n bak ye n tol n nong yõor sõma sõma daa bãmba rãmba la kẽng ye. Ba fo mit fo nongo la be fo me maandame ne yam buud bɩ na n baaba la yag bɩ yaa fo la nongo la. Wala rẽnd baaba pa nong tõnd rẽnd yẽ menga zoe koambã tɩ wa ne koambã welg taaba. Nisba mak koɛɛga bala fãa yẽ koamb la ba yembr sẽn yɩɩda tɩ ka be yẽ ka mi naoã zãag yẽ beoogã ye a sõm n nonga b fãa bãnga b zãab la saglba n wilg bũmb na ning na n naf b beoogo yẽ ka mi a yẽ n na. Fãa kɛpɩ tɩ yaa sõm tɩ pa sõmbo fo na n modgame tɩ yẽ pa b sõmba fo me modg n dems be wã woto pa sõma woto foomã baa lebg n welgd kambã ne taaba. Donc a tõe n yɩ sabab tɩ kambã pa le wʋm taab me la yaa foomã baa sabab. Donc fo pa sõm yɩ sabab tɩ kambã wele taabe. Normalement yẽ baa pa segd yak biig n kis ye segd n nonga kambã fãa parce que donc rẽ pa segd ye la n bõ bee ne kambẽ wã bii sãn be baa sʋk kambã sʋk sinon baa pa segd kɩt bia la biigã sã yaa zʋgo zʋgã sãn pa taa baaba raabo baaba. Yãk biig n nongẽ ye nongẽ la fo réserve tɩ taabã la tʋlg n bãng fo nonga zagl yɩɩda n be sãn pa rẽ ned pa tõe n dʋkame n pa yãk biig n nongẽ tɩ yɩɩde yaa wa yaa toog pa tõe a tɩ fo yãk biibã la nongẽ bikãng meng sãn kẽng wa mi fo meng mi ba fo ka kẽnge fo ninga yãmb fo beebe bikãng be be wã yaa wa fo sẽn be be bala kad kamba ba fo rog bãmb koabga bikãng beem bala mem ba zag sẽn be d baabã sãn ka ba kambã meng n mim bɩ ninga tɩ yaa yaoot b nin tɩ yaa yẽnda la n be la taaba bee woto baa fo tar kam koabga bee woto bɩ ninga tɩ yãkame tɩ yaa woto bala. A yẽ soaba mam pa d'accord parce que tɩ bõe baa pa tɩ yãk kambã nong n bas maam wã mam me yaa yẽ bii wã fo n tõog n yãk n dog tõnd fãa zãnga fãa wã nong tõnd fãa fo na n kõ yã piige bɩ kõ maam piige a kõ yã piig n kõ maam nu tõnd pa na n wʋm taabe t'a yẽ meng wat ne la yɛɛra parce que yẽ pa n fɛɛre la solg taab zaam sẽn na pa sõma ye. A neba b sã n yetɩ zagla t'a wudg n kẽng ka zagla t'a wudg n kẽnga donc par fini nonglem kãng me beeme la neb me n bɩ n yaa nin-yoor n wubd kambã wa piisa tɩ n yãka biige a sã n doge soit yaa wa neng neerem ou bien wala bũmb ning ye bon t'a rɩka n lʋɩɩsã taoora pa tɩ gõame n kõ ye pa ne fo sẽn dogb n saa bala b fãa yaa fo kamba n faade fo sãn kõ kãsem piige tɩ n kõ wala yao piige nu fo pa tõe n maan b égal ye yãmb bãng sɩda wala woto wã pa rɩ. Yel ning n get soaba maan ne mam a sakde ala n pa sakda tɩ fãa n dog kamb wʋsgo la sɩda fo tõe n yãka biiga yembr n nong fo kambã sʋka la au fait fo pa sõm n maane tɩ zaka kambã fãa ket miin tɩ no fo yãka bi-kãngã n nongẽ bõ tɩ wat yaa modɛle parce que fo pa kud n yõora n zãadã o nugẽ ye fo ka mi fo laoog daare kambã tõe n lebg naaga taab n kɩ tɩ lebg wẽng ne fo la fo ka la bɩ tar noor n tõe n yik yel fo kamba modg yɩ woto ne taabe sã ne maan a sõm n da maana n ka sɛtɩ tɩ baa wa yaa to-to baara nong bãmb yã wã soaba n yɩɩd bãmba ye bala a na n wa ne bu-welesgo tẽn-sʋka. I barkam sãn-biisd pʋʋsɩ la sõma d sẽn kelgd sãn-biisã taabã loogr poorẽ lebg n wa ad koɛɛgã yaa Kazadi la d na n kõ tɩ d kẽng taoor d émission pʋgã. Bõme tɩ yaa aba tɩ saamdãmb tõndã saamdãmbã wa pʋgdɛ yel ning tõnd sẽn tõe n maan tɩ yɩ sõmbo la d wa bas n saad n pʋgdɛ n ka sõm ye bala tõnd gom-gomda woto wã nebã ra wa sãmbe tɩ yaa bũmb fo n tõe n maane n maneg zaka fo n tõe n maane n maneg biig ning fo sẽn yãk n nongẽ wã ye yaa bũmb fo na n wã n sãam biiga yaa sɩd yetɩ togs tɩ ne tõeme n mo nini la a ka na n pus ye bala m gomdame mim tɩ neb yẽ wʋsg yẽ bee nebẽ wã nina roga kamba woto bala n dʋʋge welgr kãngã buda soaba mi wa welgã yaa wa bii ninga sẽn yib wẽnem mi wa maan tɩ yẽ me sõs-sõa kɔa nina sẽn nong nina sẽn wat n yãk bii ning nongẽ wã ka biiga meng la a sẽn nongã ye yaa biiga sẽn zãad bũmb ninga la a sẽn datã. N zãad ligdo la nina yaa bi-kɩdgba t'a nongo yẽ soaba yãmb ne yem tɩ yaa ra sãnd bɩ yaa bõe. Non, puisque mam dat yeelame tɩ kõ wẽnnaam dogda ne wakat ninga yãmb sã yã wa yel bãmb bala puisque la tɩ fo sãn mis neng n sa bala n tõog n paam biigã sa mam ka tõe n wa yãk mam pa tõe n wa yãk yõ n nong n daa bãmb n bas ye d pʋgẽ tɩ yãmb menga d sãn na n sõs sõs-kãngã bɩ dɩk sõsgã n ning wala mariage wakatã goama. Ninga wa marias wakat n goama d zĩd n tara sẽn na zĩnd ne taabã, d na zĩnd ne taaba n nong taaba Wẽnnaam yĩnga. Non, da yel tɩ wala ye, puisque yaa donc mam na zoame yel Wẽnnaam kõt rɛɛgdmã rãmba. Mam na kõ la sore la mam dat n gom ne yãmb bala. Nina nonglmã, nina mi wa yãk biig n nong woto wã, soat yaa biig n ma la a yɛɛsda. Manam maa sã mikame tɩ taa pagba yiibu tɩ wa yãk wa pag a biig n nong woto, yaa biig n ma meng la a yɛɛsd kɔa. La wala koamba wakat kãngã me yetame tɩ maan. La buud kɔa a église nin-kẽema masã kɔa. Maand b tʋʋr ka ne. Wa rega lisda riga lisa yoodo. Maan bõe? A rega lisd nin-kẽema yood yoodo. A sã yetã na n dãmb yõ soaba tɩ a bas ne tɩ ka. Voilà. Yẽ yo Kazadi yẽ sã pa tẽeda peelg moor yãmb wʋmam la. N data bɩ yaa Kazadi wub goama wub sõng yaa la ra sãam kɔ. Mam yeela yãmb yaa koamba tõnd datame baa fãa n kẽnda wa tog mik yãmb yaa wʋsgo tɩ ba wa yãk biig n nongẽ maan réunion sok taab yaa maa na n moan tɩ m baaba nonga zag n pa nong tõndo maan réunion n sokd n gee la tog n soka n ges yaa yã maanda pa tog wa yẽma tog yaa yẽ sẽn nong biiga yaa bũ ninga yaa b na n kell n yita kɔmã gilla buud mosã wa kom bãmba gilla na n yɩ buud mosã n baa bi-nongrã mosã wa. Gel yãmb wã ba wa pa naabe yãmb ne taabã mosã bala n tog n kẽ réunion. Voilà, yãmb yam n kõ taaba n yẽ taaba n bãng yãmb na n maan bũmb ninga faam bũ ning biiga sẽn maan tɩ ba wa nonga wã. La sã n woto yaa. Pag sã n nong bii, pag sã n nonga sɩd wakat ning n paam biiga yaa tɩ le tɩ biiga ba nong biiga. Peelg la tõnd yaa neb sẽn tar pagba yiib yaa bɩ neb sẽn tar koam wʋsg yaa b nongrmã ne yã wã saba yaa b sũuri sã n pa bãmb n tog fo fo n tol n bãng la yaa n pɩdga tɩ koambã fãa n ne wã n vẽneg wa n vẽneg tɩ koambã fãa miin tɩ n baaba yella billa a zagla. Mora ye kɛra ka tɩ yãmb gomda yaa yãmb gomda nem tɩ ay bon mam pa rat tɩ yãmb lebgd n wat tɩ boto mam datame tɩ yãmb bãng yaa tɩ tõnd sẽn sõsd woto yaa tõnd na n maan bũ ning bala d nong kamba bũmb yembr bala sẽn yeela t'a ka rabdo nongã yẽnda n dabdame nongã yẽ. N pa tɩ n nong yẽ, n pa tɩ n nong baranga ye, pa tɩ n nongã meng ye, na n nongã lame n bao bõe. M mi woto kẽ koambã sʋk n yãk bii ning n nong n yɩɩdã yãmb n zemsame bɩ pa zemse yaa sõma sɩda yãmb tɩ yaa sõma zemsame sã n pa yɩ biigã nengã yia maan wã n kɩt yaa wotone yãmb sã n tar wa sagle yã wã zug tɩ d mem t'a be yaa zag wãare tɩ tõnd dat yãmb koɛɛga. Mam dat koɛɛg ning n tog zagsa rãmb ne maam fãa yaa wala fo sã n tar wa zaka tɩ Wẽnnaam maana naam tɩ fo roga kambã la fo pa tɩ fo gomdɛ pa tɩ fo soga koambã dɛ yaa fo sũur wala yẽ be be bala Wẽnnaam wã ne yella bɩ fo sũurã pʋga yẽ pa tɩ n pa yi kambã wã ye. La f manegmã pʋgẽ koambã sẽn ne tɩ pa noomba yaa rɩla tõnd sẽn n pa noom koambã yaa a buudã ra yaa woto bala a buudã meng n da yaa woto yaa tɩ bãmb meng bãng bãng yaa a baaba maan bũmbu ba wakat la zĩig ninga b yeela baaba sẽn nonga zagla wa bãmb sãn da bũmb ba wã nengẽ yaa b yẽta yẽ soaba n tʋm wa b yẽta yẽ soaba n tʋm yaa kẽng n baaba neng tɩ tõnd. Koam nins me wã zĩb n get tɩ n ba nonga tõnd yã wã soabã yɩ tõnd fãa yãmb sagla koɛ-koɛ ne kom. Yaa koam sẽn dat beem n paas beem la yẽ. La yãmb sẽn tõe n saglb tɩ b bãng yaa n da koŋe. Mam tõe n saglb tɩ b bãng n da koŋe kom bãmba yaa sɩda buudã pʋgã neb n be be yaa yags pʋgã neb n be be yaa tɩ yãmb ba wa ne bãmb noorã sõsg taaba yãmb tɩ tɩ yẽ nin-kẽem ning me yaa tõnd kota yãmb tɩ yãmb tog n koosd ba sugr yaa tɩ tõnd n maan bũmb tɩ pa nooma yaa pa yaa yaab tõnd n saame yãmb yẽme a sãn pid noorã yɩ noorã tã wa yɩla waa zĩig n bala. Barka peelg more wa Doose. Amina. Amina. Amina, amina peelg. Zamana n pa kẽ bãana kɔma gɛ barama ne marama bala a na n gãana bãane yɩla saame sa rãmba bãmb be kʋʋbã zĩigẽ fãa naag taab gimdã baka b boond mam yibeoog n yeele pʋʋsda bãmb fãa gime. Yene. Maturku. Maturku. Tõnd me pʋʋsb lame. Mam meng mi Maturku n kẽnga Maturku n dogd beebe yeyi. Tõnd me pʋʋsb la sõma Kazadi d rũnã koe zugã yãmb koɛɛs na n baas tɩ alaki paasb rɩl. Ay non. Bon, puisque wama yaa gĩi wʋsgo mam koe-zug koe-zugã pʋgẽ b zĩnd sõma n gesã tõnd ka yet tɩ tõnd yaa kʋd ye la tõnd yaa neba sẽn gõod bilf bilfu n yẽtẽ yel-kãngã sẽn wa n tɩ be ne ninga zak pʋga bala noor wʋsg yõ yaa bũmb yaa sabab tɩ fo yaa pagba yiibu n tɩg wã yãk wa biig ninga n nongẽ bãng tɩ fo sẽn bas kam ninsbã wã fo bãmb mao rẽ kɩtame tɩ yãmb koola fãa gill n naag taaba t'a yɩ wala bũmb a yembrã mam saglga yaa yẽ yãmb saglg ne rogdba la koamba kam bʋsa wã aye kambã pʋsg mama dada tɩ yel-kãngã mengã sã wa bee n bala sabl kõ rãmb da kõ kamba yɩɩd rãmbã bala b sẽal taab bala n maan yam n yẽd taaba n yeta vɩa yella sẽn be neng ningã n bao zĩisi n kẽ la b basa ne a sẽn nong biig ninga wã t'a a be be m yãbda yãbr be parce mam sũurã sã yik wʋsgo yãmb sã n yeel woto yaa nina kʋʋlame nina me biig ninga sẽn nongã ka be yamã ye yãmb lakrame n basa t'a yɩ bã non biig ninga sẽn nongã biigã waoong raad meng bala tõnd mengã na n kɩta la b a sẽn wa wã a beena sa tẽng t'a be tẽn-kãngã na tõnd sẽn kell n gãda wa kell yaa kõm-sɛɛrã bala normal tõnd t'a ne wã tõnd yaa ba-yɛnga yõ yaa sabab tɩ tõnd menga rogmã sãame tõnd datame tɩ kell n gagda ka c'est fini. Ouais. Sã n mikame tɩ yaa me sẽn tar sagla la woto na n pʋʋsɩ la barka sã n da na n pagd yel-kãensã buud n pa teed vɩʋʋ na kelle la n tʋʋg yel wã ayo rẽ sã n woto Burkina kamba b tara yam Burkina kɔm tara bãngre b mi sẽn segde kelgda fãa kelgame wẽna zãgd fãa daare wẽna kõ sɛg sõngo bioo bi la rem ne ba me yaa wẽnnaamã yaa tãabo naaba wẽnnaam tõnda yaa yembre wẽnnaam kãsenga wa n waoog bãmba bala waoogre bala wẽnnaam meng b sã n paoogb yaa mam wẽnnaam bas paooga b pa nan basa wa wẽna gãla zabaanã aya kazali yaa peele mor n pag sõsga la pa sãam yãmb me kõ y tagsg la ned pʋʋsa wʋsgo tõnd me tagsgã saa woto bala yaa sɩd bɩ zɩd émission gɛtba d sõsga tɛkda karuna tɩ d na n pʋʋse barka ne yam ninga sẽn paam n pʋɩ ne taaba kɩɩs taabã pʋgd sẽn dɩkta bũn ninga wã tɩ nem tɩ rũnã rũnã pãng-pãngã naoor wʋsgo yɩl n tõog tɩ ne tũ yaa toogo la tõnd yãka yam n tũnug ne émission sɩd bɩ zɩrɩ wa wotone n tũ ne saba n taood nam yam yãkre tɩ wa kɩɩs daab wa reem wotone pʋgẽ wã beene la yamã yita tɩ f me Gana y bɩ la Guinée y bɩ Mali y sẽn wa n tɩ be zĩig ning fãa tɩ tʋf nasaar tẽmse sɩd bɩ zɩrɩ équipe gill n toond d pʋʋsem tɩ d sũur yaa noogo y barka tõnd me kosg fãa yaa tɩ ned fãa sẽn yaa rogd buudã fãa bãng t'a yẽ tõe n tigme yẽ n tõe n wã ned fãa tags wʋsgo la a tags woko la a yaool n maan bũmb tɩ rogmã yelle a yaa toogo wẽnna yɩ d sõngda wẽnna maan d gũudum tɩ tõnd pa tar n tõe n paas n zoog yaa lido Kazadi barka la d kẽng masĩn dãmbã tɩ pʋʋsa nuuf bõn-kũng sẽn zĩnd be wã pʋʋsa Mikael yãmb weoogo b fãa bark ne b tʋʋm to tɩ b mi b tʋʋmd b sɩd tʋma b tʋʋma yɩ neere Amadou Ouedraogo d pʋʋsame Moïse Sano d pʋʋsame Jean Camara d pʋʋsame d pʋʋsa fãa gill kɛpɩ sig diffusion zĩigẽ tẽeg leb n pʋʋsa Frédéric Cabré rãmba n pʋʋsa Adem Sawadg rãmba pʋʋsa Drissa Sulama rãmba bãmba fãa Aurélie Somto dãmba b tʋmame sã tɩ to yɩ sõma d pẽgame tɩ tõnd sẽn sõt wotone wã ra yel bark n yɩɩda Abuba Ouedraogo d pʋʋsame tɩ paka tõnd n tãk woto wẽnde wẽnnaam sẽn sak d yĩn daare tõnd lebd n paama taaba ne koe zugã.